Hello everyone, apnaloke hokole gom paise je chocolate room already Tezpurat ahi paisehi aru ami janabole pai khuki je chocolate room already all over India 317 store ase aru amar khon ase 318 aru north eastot hoisu ami fourth aru ahomot ami second ami bisarim je Tezpur jehetu janue je ami eternal love city boli city of eternal love to chocolate ami kon je chocolate generally happiness aru joy spread kore to ami bhabisu je chocolate যেহেতু মিঠা এক Tezpur সকলো মানুহৰে মনবোৰ আকৌ সুন্দৰ কৰি থব আমি সুন্দৰ মানুহ সকলোবোৰ সুন্দৰ কালচাৰ আমাৰ আছে লগতে চকলেটো যেতিয়া আমাৰ মাজত আহি যাব আমি সকলোবোৰ আকৌ সুন্দৰ হৈ পৰিম আৰু ইয়াৰ পিছতে মই সকলোকে বিচাৰিছোঁ যে আপোনালোকে যেতিয়াই ভাবে আমাৰ ইফালদি পাৰ হয় মহাভৈৰৱ আমাৰ ইমান ৰিনোৱেড এটা টুৰিষ্ট প্লেচ হয় ইফালদি যেতিয়া যায় আমি বিচাৰিম যে আমাৰ ওচৰলৈ আহক আমি লগ পাম কথা পাতিম কফি একাপ খাম ভাল লাগিব সকলোবোৰ হেল্ল' এভৰিৱান দিছ ইজ অনুপ We are very glad that you all came here and we are very happy to bring the Chocolate Room India Private Limited to the beautiful city of Tezpur. So the motto of the Chocolate Room is to spread the chocolate culture in whole over the world. So now Tezpur is a part of the chocolate culture. So we hope that all of you will come and join us and be a part of the chocolate culture. Thank you.